Ma c'è uno che ha seguito presso il tuo chino mio? Eeeh, qualcuno qui ha visto qui Se guarda un atto è stronto, chiudi Non costare Io per seguire quello... No, Gabbo Ha perso i sensi No, Gabbo, no Se sei entrato in 14 di sopra Sì, vabbè, regà Oh, ciao Oh, l'MPC qua No, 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 no... Sì, sono qua sotto che sto spaccando Vabbè, a fine di materiale quello Ok Sì, sì, sì Oh cazzo Ma questo era delitto No, no No, no, ma da dove? Dov'è? Fate un one shot sotto Oddio Mi ha fatto la finisher No, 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 no Non è proprio assassini pazzeschi Ok ti dico se scegno ma non dovrebbe Sali su Oddio Oddio Il mio piedino Stanno guardando C'è un cazzo Ah ok Anto Oh c'è uno in mezzo al nulla Merda Non ho niente per sparargli Gabbo scusami No Caduno Vado a prendermi le armi di questo Io non ho materiali Rega io sto veramente senza materiali Senza il ninja di bar Dobbine Ecco ha detto c'è pure l'urto C'è un R Se lo volete Medikit Medikit Delu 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 subito Te lo lascio Salva a fianco del Zid Ok io sto a fare materiali Se ti servono colpi piccoli ragazzi Eh io Se ti servono colpi piccoli Io ho 99 totali Perché sto usando le nitrogliette Perché? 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 Why? È rotto Pozzette Pozzette Io che la gata mi ha fatto Questo Mi piace Puro Bella Ma ne scherziamo Ma te l'ho rubata io Era tu a gabbo? No Ok Morto marzone Vittoria easy Let's gear Qui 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 Arrivano dal monte Uno è sopra il tetto della casa Rega Ma veramente Pusha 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 Scese due Scesi due Mi deve fare per forza Perché c'è la testa quadrata Ok non mi fa C'è un altro Pusha da destra Pusha da destra One shot gabbo Ok Non manca uno Ma Granato di tiro E tu non lancia granate Qui sopra Qui sopra Qui sopra Qui sopra Qui sopra One shot gabbo Ma cavolo è È sopra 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 la casa Tutto dalla casa Fatto Che ce l'ha pensato lui Stai anche bro Lasciami quel pedaniero No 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 niente Non ho Non so nulla C'è un medici sopra Pochi colpi Sopra Chi è? Sciolto Sbraccio Eh la mitraglietta viola Scioglie malissimo Regà Meglio Mp5 Per la mitraglietta Tattica viola È più bello Il tennis O la palla a volo Regà mi sparano da qua Da dove? Non ho preso Mi fate Noto L'hai tritato Che qualcuno Tipo la Pusha O perlomeno Cerca di farlo Sta arrivando Andato Un altro Un appattato Ma quanto sta laggando questo? Vabbè questo Questo sta flippando Regà Ma che è? Ma con tutto il rispetto Fattaglio la gavante No no Era una cosa fuori di test Morto diretto C'è davanti Un altro tizio Andiamo Si è murato Pure la mamma Visti Vedi il padrone Bravo Ma se vuoi prendere Il padrone Buscatelo qua Sono due Arrivo qua sotto Con te Mi sta prendendo i comandi In ritardo Quell'altissimo Lo vuole fare Il Tado E' fatto cascare Regà Non mi sta laggando tutto Oh scusami Guarda dietro la fiume Questo c'è la trappola Dietro di noi? Si dietro di noi Il gabbo sopra Cazzo è il Miro E' vero però Molto bene Manca uno Stabiliano E' qua sotto E' l'allenamento Quello dei 5 target E' vero E' l'allenamento Dei 5 target Non ho capito Busciavano Tipo Tutti a cazzo Di cane Ma quante pietane Abbiamo Scusami Io ti per due Io ne ho una Qua c'è un'altra La lascia il gabbo Ma prendila Così poi Io stacco il Miro Chi se volete Ne ho due C'è io Dammi ne uno Eh no C'ho Pozzetta Sulla Dalla Dalla Powerone Allora Cosa Pozzetta Vabbè Oh Dietro dove stiamo noi Da dove siamo noi Di noi E' un cespugno Non so che malattia Con le pistole Boom Ah ma sotto di uno Quello ha panicato Sapete cosa Mi sono proprio Rotti i coglioni Vado proprio Con la mitraglietta Spero non sa neanche costruire Guardala Oh No C'ho fatto un 360 Perfetto in testa E non l'ho E non l'ho ammazzato Hai fatto una sleppa rara Se hai preso un colpo Hai visto Con il 360 Boom Ehi Com'era E va Ehi Cazzo Oh Ancora Oh cazzo Questi sono arrabbiati Ah Con il secchino Quello che spara Cazzo Moscissimo Mi stanno busciando Cattivissimi Noi stiamo guardando Da qui E' spiegato Quattro accento Di materiale Che cazzo Pensavo Che eravamo più vicini Stavamo Pensavo Stavano salendo Vabbè Non stavano salendo Sono dei babbi Quello se si affaccia Se si affaccia Perde la testa Cosissimo Quello Stavano salendo Stavano da favore Stavano cercando di salire uno E se provassi a salire Ecco quel po' Paraccio Lì esattamente Gamba E' Surprise Mi sta laggiando tutto Wow Amiro practice V2 L'alto è dietro Amorignante No Cos'è cosa Ma proprio Per cazzo Speri che cos'è Che manca Amiro Per essere Fortnite L'ammazzo Così eh Ok A cazzo duro Proprio L'ammazzo C'è una Daimiro Manca il bloom Per essere un buon training E' vero Che ogni tanto Con il mouse Clicca e non clicca Dovresti rompere un po' il tasto E giocare a Daimiro Con quello Con il tasto sfondato Sì Ma l'ha fatto investire Ragazzi saliamo sopra E poi andiamo Allora qua dove sono Oh Ma Farò cadere Farò da fare Effettivamente No Porca droga Ma stavo andando Per cosa Stai strozzando Pezzo di merda Oh Stavo andando lungo Rega Ah Sanno mai dove stanno Ehm Lì c'è un lama E io lo vado a prendere Dai ma che ti frega Del lama E qua davanti a me Ah sono lì Ok ok Io scendo sul babbo dietro Alla fine Babbo dietro la fine E dietro i amici Spero Spero Ah si chiama pure I own you Bravo Eccoli qua L'altro è qua sotto di me Rega Time to shine Eh sì no Gamba non fare il cattivo Gamba non fare il cattivo Asseglie ma quanti sono vivi È l'ultimo No no Rega fermi C'è qualcun altro Eh no Sono tre qua Ah no tre Giusto giusto Io non ho ammazzato il mio Oh Questo è qua su Chi è che mi spara Oh Oh Ma che cazzo Ma è già Allora era un attimo arrabbiato E stavamo per perdere Quindi ho detto Non la perdiamo LG 420 XXXX Davvero si chiamava così Sì Giordo c'hai 20 kill Lo sai Eh Hai fatto 20 bombe Ma quando Non lo so Non so Rega vi giuro Io stavo andando in giro a caso Proprio Cioè vi giuro Stavo facendo il coglione Mi ha visto Ha ragà Ammazzato uno tipo Da 100 metri Con la mitraglietta Sparando in no scope Cioè facevo le cazzate E ogni volta che trovo Quelli no skin Con lo zaino Dico Ogni volta che lo fai Dico È calati più nei server miei Guarda mo che lo vado a trollare Mi si gira Boom In testa Finita GG proprio